Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Roja. Di sini saya akan menjelaskan perbaikan UTS Fisika Dasar 2. Nomor 1 ini diilustrasikan model atom litium sederhana. Diketahui sesuai gambar. Maka ditanyakan A. Besar gaya listrik antar muatan di pusat dengan muatan di kulit kedua. Maka dimasukkan ke rumus F sama dengan K dikali Ki A dikali Ki D per R2 kuadrat sehingga dihasilkan min 9 kali 10 pangkat min 9 Newton. Yang B, besar gaya listrik antar muatan di pusat dengan muatan B. Dimasukkan angka-angka yang diketahui sehingga didapat min 16 kali 10 pangkat min 9 Newton. Yang C, besar gaya listrik antar muatan di pusat dengan muatan C. Dimasukkan ke rumus seperti nomor yang B, mendapatkan hasil yang sama yaitu min 16 kali 10 min 9 Newton. Yang D, besar gaya listrik antar muatan di kulit kedua dengan muatan B. Untuk pertanyaan yang ini perlu dicari R dari akar dari 1,2 kali 10 pangkat min 10 kuadrat plus 1,6 kali 10 pangkat min 10 kuadrat sehingga dihasilkan R 2 kali 10 pangkat min 10 meter. Lalu bisa dimasukkan ke dalam rumus F sama dengan K dikali Ki D dikali Ki B per R kuadrat sehingga dihasilkan 5,76 kali 10 pangkat min 9 Newton. Yang E, besar gaya listrik antar muatan di kulit kedua dengan muatan C. Menggunakan R yang sama dengan pertanyaan D, yaitu 2 kali 10 pangkat min 10 meter, sehingga didapat hasil yang sama juga 5,76 kali 10 pangkat min 9 Newton. Untuk pertanyaan yang F, yang ditanyakan besar resultan gaya listrik di muatan pusat atom. Ini kan yang ditanya resultan, maka perlu dicari gaya pada sumbu X dan sumbu Y. Pada sumbu X yaitu FAD dimasukkan ke dalam rumus sehingga didapat 9 kali 10 pangkat min 9 Newton. Sumbu Y itu FAD dikurang FAC. Ini tuh gayanya sama namun arahnya berlawanan sehingga hasilnya 0 pada sumbu Y. Maka resultannya itu sumbu X plus sumbu Y hasilnya 9 kali 10 pangkat min 9 Newton. Untuk pertanyaan yang G, besar resultan gaya listrik di muatan di kulit kedua. Untuk ini juga sama resultan dicari sumbu X dan sumbu Y-nya. Setelah penjabaran di sini, maka sumbu X sama dengan FBD dikali cos 37 derajat plus FCD cos 37 derajat dikurang FAD karena arahnya berlawanan. Maka dihasilkan 0,216 kali 10 pangkat min 9 Newton dengan arah ke kanan. Dengan sumbu Y 0 Newton karena ada dua gaya yang memiliki besar gaya yang sama namun arahnya berlawanan. Maka besar resultannya sumbu X plus sumbu Y sama dengan 0,216 kali 10 pangkat min 9 Newton. Pertanyaan yang H, besar resultan medan listrik pada titik muatan di pusat atom. E sama dengan F pusat per Q. Kan pertanyaan yang di atas itu udah diketahui ya, F pusatnya itu min 9 kali 10 pangkat min 9 per Q-nya 1,6 kali 10 pangkat min 19 sehingga didapat 5,625 kali 10 pangkat 10 Newton per Coulomb. Untuk pertanyaan yang I, besar resultan medan listrik pada titik muatan di kulit kedua. Di kulit kedua kan sudah dicari yang ini. Maka tinggal dimasukkan F-nya dan Q-nya sehingga didapatkan hasil 0,135 kali 10 pangkat 10 Newton per Coulomb. Pertanyaan yang J, potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan B. Maka rumusnya V sama dengan K dikali Ki B per R1 sama dengan menghasilkan min 12 Newton per Coulomb. Angka-angkanya dimasukkan. Untuk pertanyaan yang K, potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan C. Maka rumusnya V sama dengan K dikali Ki C per R1 dihasilkan min 12 Newton per Coulomb. Untuk pertanyaan yang L, potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan D, maka rumusnya V sama dengan K dikali Ki D per R kuadrat per R2, bukan R kuadrat, sehingga dihasilkan min 9 Newton per Coulomb. Untuk soal nomor 2, di sini ada suatu gambar rangkaian listrik dengan angka-angka yang sudah diketahui.
Maka pertanyaan yang A, kuat arus listrik pada hambatan R1 saklar terbuka. Maka langsung saja V sama dengan I dikali R, sehingga didapat I1 sama dengan V1 per R1 sama dengan 20/2 sama dengan 10 ampere. I1-nya 10 ampere. Yang B, kuat arus listrik pada hambatan R2 saklar terbuka. I2 sama dengan 0 ampere karena pada hambatan R2 tidak ada arus listrik yang mengalir karena terputus. Untuk pertanyaan yang C, kuat arus listrik pada hambatan R3 saklar terbuka. I3-nya sama dengan 0 ampere karena pada hambatan R3 tidak ada arus listrik yang mengalir karena terputus. Pertanyaan yang D, beda potensial pada hambatan R1 saklar terbuka. Maka V1 dikali I1, V1 sama dengan I1 dikali R1 sama dengan 20 volt. Angka-angkanya yang diketahui dimasukkan. Untuk pertanyaan yang E, beda potensial pada hambatan R2 saklar terbuka. V2-nya sama dengan I2 dikali R2. Karena I2-nya 0 ampere, maka beda potensialnya juga 0 volt. Pertanyaan yang F, beda potensial pada hambatan R3 saklar terbuka. Ini juga sama, karena arusnya 0, maka beda potensialnya 0. Untuk pertanyaan yang G, kita perlu menggambarkan ulang, karena dengan saklar tertutup diketahui arah-arah I1, I2, I3, dan I4 seperti pada gambar dengan perputaran loop dengan arah panah, sehingga kita dapat menuliskan persamaan I1 sama dengan I4 plus I3, sedangkan I2 itu sama dengan I3. Untuk pertanyaan yang G, yang ditanyakan adalah kuat arus listrik pada hambatan R1 saklar tertutup. Sigma epsilon sama dengan 0, loop 1 sama dengan 0. V1 dikurang I1 dikali R1 sama dengan 0. Maka didapat I1 10 ampere. Pertanyaan yang H, kuat arus listrik pada hambatan R2 saklar tertutup. Sigma epsilon sama dengan 0, loop 1 sama dengan 0. Min V2 plus I3 kali R3 plus I1 kali R1 plus I2 kali R2 sama dengan 0. Dengan dimasukkan angka-angka yang diketahui, didapat 2 I3 plus 4 I2 sama dengan min 10. Dikarenakan I3 itu sama dengan I2, maka ini bisa langsung ditambahkan menjadi 6 I2 sama dengan min 10. I2-nya min 5 per 3 ampere. Untuk pertanyaan yang I, kuat arus listrik pada hambatan R3. I2 sama dengan I3 itu sama, jadi hasilnya min 5 per 3 ampere. Yang pertanyaan yang J, beda potensial pada hambatan R1 saklar tertutup. Maka V1 sama dengan I1 kali R1 sama dengan 20 volt. Pertanyaan yang K, beda potensial pada hambatan R2 saklar tertutup. V2 sama dengan I2 dikali R2. V2-nya didapat karena I2-nya min 5 per 3 dan R2-nya 4, didapat min 20 per 3 volt. Untuk pertanyaan L, beda potensial pada hambatan R3 saklar tertutup. V3 sama dengan I3 dikali R3, sehingga didapat min 10 per 3 volt. Pertanyaan yang M, kuat arus maksimum pada R1 dengan Vm sama dengan 10 volt dan frekuensi 10 Hz saklar terbuka. Karena ini ditanyakan V maksimum, maka R1 itu sama dengan L, yaitu sama dengan 2mH. Kenapa 2mH? Karena R1-nya itu 2 ohm, maka L-nya 2mH. Rumus Vm sama dengan XL dikali IM. Vm sama dengan omega L dikali IM. Vm sama dengan 2Vf. 2Vf itu omega dikali L dikali IM. Sehingga didapat IM sama dengan Vm per 2Vf dikali L. IM sama dengan, dimasukkan angka-angkanya, sehingga didapat 0,0795 ampere. Pertanyaan yang N, kuat arus maksimum pada R2 dengan Vm sama dengan 10 V dan frekuensi 10 Hz saklar terbuka. I maksimumnya sama dengan 0 ampere karena tidak ada arus pada hambatan R2. Untuk pertanyaan yang O, kuat arus maksimum pada R3 dengan Vm sama dengan 10 volt dan frekuensi 10 Hz saklar terbuka. Ini juga sama,
IM-nya sama dengan 0 ampere karena tidak ada arus pada hambatan R3. Untuk pertanyaan yang P, di sini ditanyakan kuat arus maksimum pada induktor dengan Vm sama dengan 10 V, L sama dengan 10 mH, dan F frekuensi 10 Hz. Saklar terbuka. Dengan penurunan rumus yang sama sehingga didapat rumus IM seperti ini, sehingga dimasukkan angka-angkanya dan menghasilkan 0,0159 ampere. Sekian penjelasan perbaikan Fisika Dasar 2 pada UTS semester 2 ini. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.